Hey guys, welcome back to another video. Okay, pini a-content sitame chethan nam sina alam lang ede. Okay, now start. Pirthe, mate pirthe along i do ma? Ajahak atum pupu i ave pupu, mate i do lake. Ite hala nangnung narjapdun tang komatlo, mate hala nangchetherdun reret ke komatlo? So, pini alam abangke laso alam le chethan nam ma, i alam le. Mek kejang homoi pusitame hala pe nangsandet ke komatlo, mate lapu tangte isi chi-i lo. Lasi bang sarsar palet kepalam thidun ta lapulo, lasi ajo pen anerlo sitame kethaklo, lapen anerlo sitame ilitum di, itum sitame pu hok sitame dampo, pu vangpo sitame ajo pulote ilitum hemsi chedo ningje kalima. Ajo abangke hemsi chedo ning, nang jongsi ajo damralo pute nang pusitame nang rahi kangduplo pute chi-i tame chetongvekpo lake. Lasi thi, kethitang atum pusitame isi karjong do, latum sitame isi kejui aporlo la. Laso ahut pulotangte hedi, la ajo hedi. Si ilitum ajo abangke kedam abang la-an dam-o-edet ninghu lapen video along sitame bang than thanlo lapen hala video along sitame hedi paklang klanglo, alam abangke kethitang atum pusitame akarjong do, non nangni pusitame karjong ke dolo lake. Lasi i lake do ma ave ma lapen nangtum nephan nangpachinitha, comment section along nangpachinitha. I chetherdun reret abangke lake do ahok. Nangtum believe ledet tahai mene sitame nephan ateng te i ke do lake. De nang ajo kedam te la-an iti to ha nangketherdun komatlo lake. Neke nangtherdundelo, an ajo kangting ke i do lake. Lasi nangtum nephan comment section along paklang nephan pusitame nangpachinitha. Okay, lasi pini a-video aphrang te la-ansi kangtonlo, jongsi ne channel jongsi akimi lang pute like, share, comment, subscribe dam dingnon. Lasi neli non 2K lo lapen neli aphan 3K nangpali dini aphan bor-itha lapen neli channel along pen nangtum subscribe lang pute subscribe dam-iktha. Lapen neli aphan sitame nang support dunbom oi, ne pusitame video kevan ke nangington pipelo. Nangtum jongsi ne video kelang sam pute like, share, comment lapen subscribe vektha chuningrilo. Lasi okay. Next video le chetong senang de komarli. Bye bye. De ho komarli.